Koralle, Belle, Sally en Blomke. I can brush again. Doe maar. Doe maar bellen. Doe maar. Nee, kom. Goed zo, Blomke. Goed zo. Oh, bellen. Doe maar. This way. Kom. Goed zo, braaf. Yesterday she was also here. Kom. Ja, dat is Koralle. Kom maar. Goed zo, braaf. Goed zo. Yay. I did the wire a bit back so they can eat. Sorry. Wat ben je aan het dwaan? Pony's waskje. Pony's waskje. Puk. En Vera. Spidey. En Silke. Dat is mooi. Oh. Hey Pukkie. Wow. Het hoofd zit erop, zeg maar. Cool. Die Joeke dit kennen. Kom, kom. Dus. Oh. Ken het nou. Ken het nou. Ja, Spidey. Dat was al het van mij was dat. Oh, hallo. Kitty, doe normaal. Dat is zo altijd het zit hierin of maar Hierin. Wow. Awesome. Is het mooi. Ik vind het wel cool. Ik vind hem echt heel mooi. Dit is makkelijker dan zo'n hartje. Wow. Vet stoer, Spidey. Cool, hè? That's better. Wauw. Nou, ik vind hem goed slagen. Is zo'n foto erin van de dingen? Hoe is het? Van de Spidey Boy? Ja. Mooi toch? Maar. Maar. Hey, korallen. Sally. Hey Belle. Blomka. Hey, korallen. Vet.